Онтон таатталар наартаны ойдулар, маамыкта бырахтылар. Бу күннэргэ Таатта улууһун Алдан нэһилиэгэр Саха сирин үтүөлээх тренерэ Константин Турнин кэриэһигэр республикатааҕы хотугу многоборье күрэхтэһиитэ буолла. Түгэни маамыктаны быраҕыы, үстэ төхтөрүйэн ыстаныы, ураҕастаах сүүрүү уонна наартаны ойуу көрүҥнэргэ барыта 11 хамаандаттан 68 спортсмен илин-кэлин түһүстэ. Биэс көрүҥҥэ күрэхтэһии бүтэһик түһүмэҕэ наартыны ойуу буолла. Орто Халыма Арҕахтааҕыттан төрүттээх Чурапчы улууһуттан кыттар Алексей Сазонов 620 наартыны ойон иккис миэстэҕэ таҕыста. Алексей бары көрүҥҥэ үчүгэй көрдөрүүлээх, ордук маамыктаны табан быраҕан бастакы миэстэ буолбут. Ол иннинэ Туприн Дьулустаан Анаабыртан төрүттээх табаарыһым рекорда турбута 164. Кинини куһардым 197 буолла. Билиҥҥи рекорд. Өймөкөөн Томторуттан төрүттээх Георгий Сафронов Дьокуускай хамаандатыттан кытынна. Бу соторутааҕыта 18 сааһын туолан, эр дьон категориятыгар бастакы сүрэхтэниитэ. Сүгэни быраҕыыга үһүс миэстэ буолбут, оттон наартыны ойууга 770 көрдөрүүнү ситиһэн, кыайыылаах үрдүк аатын ылла. Мин аҕам Сафронов Николай Николаевич бэйэтэ мин тренерим уонна аҕам наартыга ураты сыһыаннаахпын диэн курдук. Бэйэм сөбүлүүбүн, таптаан сынабын ол иһин эбии иэйии киирэр уонна тыыным арыллар курдук хардара шойбаа наартыга ол иһин элбэх үчүгэй истиһилээхпин дии саныыбын. Оттон Үөһээ Бүлүү хамаандатын биир бастыҥ спортсмена онус кылаас үөрэнээччитэ Эльдар Мандаров наартыны ойууга бастакы миэстэни ылары ситистэ. Эрдэ дьарыкка аһардааччым 300 бэһини. Так бу күрэххэ кэлэн кыраны бардым. Бэһэн артынан. Так төсүс кабатка. Уопсай түмүккэ оҕолорго үһүс миэстэни Таатта хамаандата ылла. Иккис үктэлгэ Үөһээ Бүлүүлэр таҕыстылар. Оттон кыайыылааҕынан Константин Туприн биир дойдулаахтара Анаабырдар буоллулар. Бу билигин аны биир ый курдугунан первенство России барыахпыт. Бу хамаандатыгар үс түөрт оҕобут киирдэ. Аны проездпытын улууспут дьаһалтата, ДЮСШ-быт өйөөн төлүөхтэрэ диэн эрэнэн тураммыт. Бу эрэнэн туран ыыттахтара биһигитин төлөөннөр уонна бу кэлэн кыттыаммыт биһиги дакаастаатахпыт дьон туппутун. Аны дальше первенство России төлүөхтэрэ диэн эрэнэбит. Оттон улахан дьон уопсай түмүгэр Анаабырдар үһүс миэстэ буолан 40 тыһыынчанан наҕараадаланнылар, Нерюнгрилар иккис үктэлгэ тахсан 60 тыһыынчаны туттулар, кыайыылаах Чурапчы хамаандата 100 тыһыынча солкуобайынан наҕараадаланна. Прасковья Татаринова, Степан Атастыров, Саха телевидениете, Таатта.